Nyob zoo lawm, tam sim no mam li nco qab hais tias yuav los qhia rau nej hais tias kuv nyob rau qhov twg tuaj, kuv yug xyoo pes tsawg. Ua yog tab sis xyov nej puas yuav quav ntsej li os, tab sis kav liam kuv lam hais nyob rau saum no es yog tias leej twg xav caum kuv no los kuj pab los caum kuv thiab. Kuv no ces kuv nyob rau qhov pem Has Zaj tuaj na yom, kuv yug xyoo 2001. Tam sim no los kuv kuj muaj hais tias poj niam me nyuam lawm thiab. Hais txog ntawm kev ua hauj lwm no ces tsis tau muaj ib txoj hauj lwm dab tsi uas tseem ceeb es khwv tau nyiaj ntau li os lawm. Tam sim no no ces kuv tab tom ua nyob rau hauv tuam txhab Hawj Mus Npaum Eb, yog hais tias tij laug Kub Lis Suav lub tuam txhab na. Yog hais tias tam sim no nej leej twg muaj tej txoj kev hais tias khwv nyiaj tau zoo thiab no ces thov pab qhia kuv thiab. Lam dag nej li ntawd xwb os. Tam sim no no ces kuv kuj hais tias muag khoom me ntsis me ntsis thiab. Yog tias nej leej twg xav ua lag luam no ces kuj los koom tes nrog kuv tau thiab na. Kuv kuj tos txais peb txhua leej txhua tus, yog tias nej leej twg muaj siab tiag xav los caum kuv no los thov caw na.